Dâri lambâ' ka samangkèn jhâu ampon. Pon, kaulâ mator. Orèng dhimèn ka'dinto para rabu yang didahulukan adalah khuluq. Akhlak, betul. Samangkèn sè èdelluwaghi ka'dinto yang jadi ukuran sukses itu bukan akhlak. Apa? Dhunnya. Bilâ la andi' pèssè, molja. Palèmèn pahèbâtèn orèngnga, tapè ta' andi' pèssè, ta' maso'. Maso' akal? Ya wis, la, ya. Ya, ta' repot. Èngghi. Dhimèn ka'dinto panjhennengngan mènabi ngoladhin bâdâ orèng akhlakka bhâghus, ibâdâna sèpa', ghânèka sè karebbhu'. Arèya calon manto hebat, tang kompoy pakon dhâddhi orèng hebat, betul? Kèng mangkèn paalèmèn orèngnga, pasèpa'èn orèngnga, akhlakka ghântheng ampon, luar biasa, kèng ta' andi' pèssè adhârâ', pas ngoca', "Ghi' istihara." Bâdâ bhâsa dâri ghulâ bâk-bâlâkka kèng maso' akal. Fudul Arab bân fudul Jepang, mon mangkèn mandiyân fudul Jepang. Mon lambâ' fudul Arab awa duwâ' mandhi. Bisa orèng binè' panèka lebur. Mon mangkèn ngolpa dâlâ sè aduwâ'. Mon adhârâ', adâ'. Bhender, Bu? Sip. Kalau dulu, mènabi Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza atakum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh." Sènga' iyâ, mon dâteng orèng lakè' lancèng entar ka bâ'ân, èabâsaghi. Ridha bâ'ân, aghâmana jârèya bhâghus, akhlakka jârèya bhâghus, fazawwijuh, dhuli pakabin bân ana'. Wa illa taf'alu, mon bâ'ân ta' sampè' ngalakonè, ta' dhuli pakabin bân ana'na bâ'ân jârèya, takun fitnatun, bhâkal bâdâ fitnah, wa fasadun arid, akan banyak kerusakan yang akan menyebar. Dhâddhi kriteria nyarè manto ka'dinto duwâ', mètorot Kanjeng Nabi, aghâma bân akhlak. Itu dulu memang betul-betul ada dan diikuti, masif itu. Mon mangkèn adâ', bâdâ tambâ'ânna. Kerjaannya apa, Dik? Punya. Dinah jhâ' main perasaan, la biyasa. Dhâddhi ghulâ para rabu, segghut mator, mangkèn nèka kodhu andi' tello' I, visi, misi, pisi. Visi, misi, pisi. Dhâddhi mènabi namong andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi. Tapè visi dan misinya kurang bagus, tapè andi' pisi. Maaf, maaf, maaf. Makè aghâma ngallè. Sudah banyak itu. Bukan hanya satu dua. Betul? Mon perpa'an ka'dinto orèngnga perpa'an ta' andi' pisi, pas maso' orèng sè andi' pisi, ngallè bâkto. Ngallè bâkto. Kenapa? Kita itu punya karakter, sifat dasar. Apa? Al-insan abdul ihsan. Manusia itu akan menghamba kepada orang yang pernah memberikan kebaikan. Kita akan berhutang jasa.